Lindungi rakyat-rakyat yang ada di luaran sehingga sudah masuk ke dalam, otomatis tidak akan kena serangan apapun dari luar nih. Iya. Bagaimana cara ini? Tolong yang rapi cara makannya ya. Ini bukan nanti terjadi perang alutsista, tapi perang virus dari mulut Anda nanti. Ya, gimana? Wijen, ini ya menurut yang data yang dari Telik Sandi yang saya yang menginformasikan ke saya bahwa wijen-wijen ini seperti halnya onde-onde, dia dipasang satu persatu. Satu-satu, rakyatnya saya lindungi, makanya dengan cara saya makan berarti sudah di dalam nggak bisa ada yang terbantai. Nah, benar. Asyuh.